dans ma chambre d'hôtel. Ça marche pas? Qu'est-ce qui se passe? Badzer? Mais... Attends, je suis en train de délirer là. Badzer? Mais qu'est-ce que tu fais là? Mais qu'est-ce que tu fais là? Oh, mais t'es au courant qu'ici c'est ma chambre? Je suis venu pour toi, chérie. Attends, mais arrête avec tes blagues, enfin, c'est trop bizarre, tu m'as suivi ou quoi? Mais c'est pas une blague. J'ai préparé plein de trucs pour toi dans la chambre. Tu veux voir? Viens, attends, regarde, je te montre. Non, je vais te montrer. Regarde, mets-toi là. Regarde, il y avait deux lits simples, j'ai collé les deux lits simples, ça fait un gros lit simple. C'est quoi ce Après, j'ai fait des formes avec les serviettes et tout, bah, c'était pas mal. J'ai pris des pétales, il y en a deux. Il y en a une là, c'est moi qui les ai achetés. Mais Badzer, t'as craqué? Non, on verra en vrai, regarde la vue sur la terrasse. Regarde, viens. C'est quoi ce On délire? va être trop bien. Non mais viens. C'est moi qui ai payé la chambre. Et Badzer, ça a toujours été une blague entre nous, on rigolait avec les abonnés, mais c'était pour rire. Mais non, chérie, c'est ce que je te dis. Je suis sérieux depuis le début, moi, ça n'a jamais été une blague. Du coup, faut que tu me dises. C'est oui, c'est non.